بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال مفسر رحمه الله تعالى وأدم منافعا في علوم في دارين أمين وقال أبو جعفر بن جرير الطبري قال حدثنا القاسم قال حدثنا حسين وهو سنيد بن داود صاحب التفسير qala haddatsna al-faraju bin fadhalata Al muawiyah bin salih Al anafan wa qala abu ja'far bin jarir wa qala abu ja'far bin jaridin lah ja telah berkata ibu abu ja'far bin jarir kalau kita lihat Ibn kasir beliau penafsirannya dari awal sampai sekarang enggak lepas daripada ya Abu Ja'far bin Jarir At-Tabari. Jadi beliau selalu dalam menafsirkan selalu ada dibubuhi pendapat-pendapat beliau. Abu Ja'far At-Tabari yang terkenal dengan istilah Tabari Emang siapa tu Imam Tobari? Sedikit sekelumi tentang beliau. Beliau itu seorang ulama lahir di daerah Iran. Beliau itu tapi bukan orang Iran, maksudnya bukan orang ya Syiah bukan. Bukan, beliau ahlus sunnah wa jama'ah. Beliau lahir pada tahun 224 Hijriah. Meninggalnya 310. Jadi umurnya 86 tahun. Beliau enggak nikah di antara ulama-ulama yang kagak nikah ni beliau. Yang kita tahu Imam Nawawi beliau ya, ya. ulama yang enggak nikah. Delapan puluh enam tahun beliau enggak nikah. Karena memang di dalam mazhab Syafi'i yang namanya hukum nikah itu dasar hukum nikah adalah mubah. Dasar hukum nikah itu adalah mubah. Menurut Imam Syafi'i sama dengan makan sama dengan minum. Kalau jumhur ulama, nah Imam Syafi'i di sini hebatnya beliau berani berbeda dengan jumhur. Jumhur ulama seperti Malikiyah, Madhab Maliki, Madhab Hanafi, Madhab Ahmad bin Hanbal mengatakan bahwasannya dasar hukum nikah adalah sunnah. Kalau ahlu zahir beda. Kalau ahlu zahir mengatakan bahawasanya dasar hukum nikah wajib. kalau kagak nikah dosa. Ya kesian. Kalau laki bisa nyari-nyari kalau perempuan. <laughs> Ini Imam Tobari. Kemarin ada orang datang, ya dari uh, Yaman. Malam kemarin malam, malam apa? Itu? malam ya, Kamis ya, malam Kamis ya. Saya beliau datang kemarin sambil saya tahanik. Namanya. Nama anak saya saya bilangin Imam Nawawi. Eh, nama saya, saya namain Nawawi Muhammad Nawawi Mukhtar. Mudah-mudahan saya minta Pak Ulan seperti Imam Nawawi. Tapi kata dia, eh, tapi nikah ya, jangan nikah. <laughs> <laughs> tapi kalau pandang saya, kalau enggak nikah tapi memproduksi kitab-kitab yang bermanfaat. Laba enggak apa-apa. Kenapa? Karena dasar hukum nikah adalah mubah. Kalau dia enggak nikah tapi memproduksi seperti Imam Nawawi. Artinya apa? Boleh saja enggak nikah kalau seperti Imam Nawawi memproduksi kitab-kitab banyak bermanfaat untuk orang banyak yang sehari-harinya itu bikin kitab sama dengan beliau. Imam Tobari sehari-harinya bikin kitab. Beliau itu seorang yang selalu berkunjung bila mana diundang. Tapi sepanjang masih di jalanan. <laughs> kalau beliau masih di jalanan, diundang beliau datang. Tapi kalau sudah masuk ke rumah, beliau enggak keluar kecuali hal yang sangat penting sekali. Ngapain beliau di rumah nulis kitab? Subhanallah. Beliau enggak bakalan keluar kecuali hal yang sangat penting. Imam Tabari. Nah, kalau ada ulama enggak enggak diundang ke, kamu datang, bukan kamu datang. Ada hal yang lebih penting. Ulama. Lihat beliau punya karyanya luar biasa. Beliau ahli dalam bidang tafsir. Ahli dalam bidang hadis. Beliau ahli dalam bidang fiqih. Beliau ahli dalam bidang sastra. Sastra itu bahasa. Ya, nahu, sorok, balau, mantik dan sebagainya. Beliau juga ahli dalam bidang sejarah. Dalam bidang sejarah. Imam Tawari. Bahkan kata Al-Khattabi, ya, kata Al-Khatib, beliau seorang ulama yang kata beliau enggak ada tandingannya di dunia. <laughs> Sampai begitu. Susah nyari tandingannya. Imam Tobari. Ya. Sampai sekarang kitab tafsirnya yang sangat terkenal dan sejarahnya enggak ada orang yang enggak jarang yang tidak merujuk kepadanya rata-rata mufassir siapapun kitab tafsir manapun boleh Bapak lihat boleh dicek itu rata-rata pasti merujuk ke Imam Tabari iya pasti ada di kitabnya rujukannya Imam Tabari boleh silakan dicek ya kalau pengen penasaran itu pasti ada di kitab tafsir manapun pasti Imam Tabari dirujuk. Saking hebatnya Imam Tabari. Masya Allah. Luar biasa. 86 tahun enggak nikah. Beliau menghabiskan waktunya untuk ilmu. Subhanallah. Memang Pak, ketika kita memproduksi anak, kita berhenti produksi ilmu. <laughs> Produksi kita berhenti Pengalaman saya nih Lagi asik-asik nulis Lahirin anak Berhenti itu semua Allahu Akbar Kita bantuin juga Masih kita gagamutin Itu baru istri satu Bagaimana istri dua itu Masya Allah Pikir-pikir benar juga sih Allah Ya. Kalau kita pengen produksi banyak kitab ya cukup ya satu ya, ya. kecuali istrinya mau nerima gitu ya. <laughs> nah itu sedikit tentang ya oh, itu ada sejarah sejarah itu banyak diterjemah itu sejarah sobari, banyak sekali. Ayo, tafsirnya banyak, oh sangat banyak, sangat banyak. Tabari sangat banyak ya. Beberapa jilid bahkan ada orang mengistilahkan kitab tafsir babon katanya. <laughs> sangat banyak sekali. Dan rata-rata mufasir semuanya merujuk, ya, menjadikan Referensi saya boleh dicek tafsir manapun, kontemporer sekalipun itu pasti merujuk hmm. Imam Tabari. Wakala Abu Ja'far ibnu Jarir berkata oleh Abu Ja'far bin Jarir, kalau ada senal Qasim telah bercita kepada kami oleh Al Qasim, kalau ada senal Husain telah bercita kepada kami oleh Al Husain. Wahyu Sunaidun beliau adalah Sunaid bin Daud, sahih tafsir yang mempunyai tafsir ya, Sunaid bin Daud beliau punya tafsir tafsirnya bil maksur ya, tafsirnya bil maksur banyak dikutip oleh ya, Ibn Taimiyah bahkan banyak mengutip tafsir beliau ya, tafsirnya bil maksur bil maksur itu kutipan ya, Al Quran hadis itu ya bahkan Az Zahabi juga menafsir banyak mengutip tafsir Sunaid ya. Kala hadasan al Faraj bin Fadola. Dalam bercerita kepada kau ni oleh Faraj bin Fadola. An Muawiyah bin Salih dari Muawiyah bin Salih. An Nafi dari Nabi. Kala berkata ya Safar tu aku pernah musafir. Aku pernah bepergian ma Abi bin Umar bersama ibn Umar. Falam makan min akhir laili maka tatkala ada di akhir malam. Di akhir malam, ya, berarti waktu sahur. Kala ia berkata ya Nafi wahai Nafi unzur. Perhatikan olehmu. Tolaatil hamra'u telah terbit ya bintang merah eh, maksudnya ini pertanyaan apakah telah terbit bintang merah eh, bintang merah maksudnya mau pagi gitu ya qultu aku berkata la marataini aw salasan ya tidak tidak ya sampai tiga kali summa qultu kemudian aku berkata lagi ya kata nafi nih ngomong kepada ibnu umar Kontolat sungguh bintang merah sudah terbit ya sudah terbit ya qala berkata Ali bin Umar lah marhaban bi awala ahlan tidak selamat terbit tidak selamat datang qultu aku berkata lagi kata nabi subhanallah maha suci Allah najmun musakhkharun samiun muti'un melihat bintang terbit bintang yang dikuasai Allah bintang yang mendengar bintang yang taat Ya kita lihat kan setiap hari terbit bintang. Enggak ada bintang libur sehari enggak ada. Terbit bulan terbit matahari terbit tidak pernah absen matahari sehari matahari Allah berhenti dulu ah libur kagak pernah. Musa samiun mutiun Coba kalau kita mau libur mulu ya. kita enggak kepikir dia. Ya. Oh iya. Iya ya. Masyaallah. Qala ma qultu laka illa ma sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ia berkata, tidaklah aku berkata kepada engkau. Ya, kata Ibnu Umar, kecuali apa yang aku pernah dengar dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Memang Ibn Omar salah satu seorang sahabat Nabi, seorang anak sahabat Nabi, namanya Abdullah bin Omar, yang sangat banyak meriwayatkan hadis Ibn Omar. Kalau untuk banyak meriwayatkan hadis, bapaknya kalah Ibn Umar bin Khattab. Jadi kalau untuk meriwayatkan hadis, Umar bin Khattab kalah. Banyakkan anaknya. Iya. Kenapa begitu? Karena Ibnu Umar yang selalu selalu banyak bersama Nabi. Orang pun emang eh, begitu emang eh, orang yang kau selalu banyak ambu gurunya, selalu ngaji ambu gurunya, ilmunya lebih banyak ame yang jarang-jarang. <laughs> Ibnu Umar. Aku kata atau ia berkata, Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah bersabda kepadaku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal malaikata qalat ya Rabbi kaifa sabruka ala bani Adam fil khatabi wal zunubi. Innal malaikata sesungguhnya para malaikat itu qalat berkata ya ya Rabbi wa ay Kata malaikat, "Kaifa sabruka ala bani Adam fil khataya wa dzunubi?" Bagaimana sabar engkau terhadap anak man, anak Adam, terhadap manusia? Fil khata wa zunubi, yang gemar melakukan kesalahan dan dosa-dosa. Begitu dah kita artiin ya. <laughs> kan memang benar kan ya. <laughs> Bagaimana sabar engkau ya Allah menghadapi manusia yang gemar berbuat dosa ya Allah? Kata malaikat tanya kepada Allah. Qala inni ibtalaituhum wa afaitukum. Ya. Sesungguhnya aku menguji mereka, anak Adam, manusia. Aku uji anak manusia. Wa afaitukum dan aku bebaskan engkau dari kamu dari ujian. Malaikat Malaikat dikata gini mungkin ni, ya. walaupun tar kita kaji ini beliau mengkaji tentang hadisnya. Ya, aku uji aku uji mereka manusia saya ya, bebaskan kamu dari ujian kalau ya dikata gini ya ini malaikat ya sedikit ini ya <laughs> mereka berkata malaikat laukuna makanahum ma'asainaka ya Allah mereka berkata ya Allah Jikalau kami menempati posisi mereka, ya, jikalau kami menggantikan mereka, kata malaikat, jikalau kami menggantikan manusia, ma asoina ke nisaya kami tidak maksiat kepada engkau ya Allah, kata malaikat sedikit ya, lupa diri sedikit. <laughs> kata Allah, Faktaru malakaini minkum ditang tangama Allah. Kalau begitu kamu pilih dah. Kalau begitu, Hei malaikat, kamu pilih malaikat ini dua malaikat aja. Minkum di antara kamu. Kalau memang kamu enggak masyad, kalau memang kamu enggak durhaka, silakan pilih dua malaikat aja. Kala, oh, ya, ia berkata, rawinya, falam yaklu jah dan ayah taru. Maka mereka itu, ya, selalu mengerahkan segala kemampuannya. Ya, lam yaklu ja dan ayaktaru kita artikan begitu maka mereka itu ya mengerahkan segala kemampuannya ya siapa kira-kira yang paling tepat yang paling hebat yang terpilih ya kalau bahasa kita yang yang ogah banget maksiat yang yang paling cakep benar ogah banget maksiat Iya, yang paling cakep banget yang bagus banget dipilih oleh malaikat fakhtaru Harut wa Marut lalu mereka setelah udah milih udah ya mensortil ya mereka memilih Harut dan Marut malaikat Harut dan Marutnya yang kemudian akhirnya apa yang terjadi tuh ya ya dipilih tuh malaikat Harut dan Marutnya yang terjadi apa setelah itu Harut dan Marut lupa diri menurut riwayat ini ya nah dipilih wahadani aidan ghariban jiddan kata Imam Ibnu Katsir ini hadisnya gharib sekali hadis ini lemah ya ya hadis ini lemah ya kenapa begitu karena nanti ya dikatakan kalau yang malaikat itu ya la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu enggak maksiat kepada Allah. Maksiat malaikat itu enggak maksiat kepada apa yang Allah perintahkan. Mereka itu melakukan apa yang mereka diperintahkan. Jadi ini eh, matan hadisnya bertentangan dengan Al-Qur'an. <guruh> Jadi ini gorib hadis ini. Aneh ini. Ya. Jadi itu hadis enggak diterima oleh Ibnu Katsir. Ibnu Katsir memang begini. Ini kitab Ibnu Katsir tafsir yang Masya Allah luar biasa ini tafsirnya. Diungguli oleh banyak ulama. Beliau sebutin ya pernah, uh, uh, apa dalil-dalilnya yang lemah dan beliau sebutin dalil yang kuat. Beliau unggulkan yang kuat wa akrabu ma fi hadza dan yang paling dekat apa yang pada masalah ini annahu bahwasanya dia itu min riwayati Abdullah bin Umar bahwasanya itu daripada riwayat Abdullah bin Umar an Ka'bil al-Ahmari dari Ka'am al-Ahbar la anin nabi dari tidak, tidak daripada nabi sallallahu alaihi wasallam Kama qala Abdul Razak fi tafsir sebagaimana berkata oleh Abdul Razak dalam tafsirnya Anis Sauri dari Sauri an Musa bin Al-Qamah dari Musa bin Al-Qamah ini beliau akan sebutkan dalil yang lebih kuat dari ini An Salim dari Salim an Ibni Umar dari Ibni Umar an Ka'b dari Ka'am qala beliau berkata zakaratil malaikatu a'mala bani adam ni yang kuat ni telah menceritakan, telah menyebutkan oleh para malaikat akan amal-amal bani Adam disebutin. Malaikat sebutin amal-amal bani Adam. Wa mayyatu namina dan apa yang mereka datangkan, apa yang mereka lakukan daripada dosa-dosa. Nah, -dosa. ini ematan hadisnya disebutin. Fakilalahum. Lalu dikatakan kepada mereka, ditanya, dikatakan kepada mereka, dikatakan kepada para malaikat, Ikhtaru oleh Allah minkum isna ini. Pilih olehmu di antara kamu dua malaikat. Fakhtharu, lalu mereka memilih Harut wa Marut. Mereka memilih malaikat Harut dan Marut. Faqala lahum lalu Allah berfirman kepada mereka, "Inni ursilu ila bani Adam rusulan." Ya. Di sini rusulan. Kalau situ apa? rusulan kali. Ya. Lulus juga sama. Sesungguhnya aku akan mengutus kepada Bani Adam, kepada manusia, beberapa rasul, banyak rasul. Kata Allah. Wa laisa baini wa bainakum rasulun. Dan tidak ada di antaraku, di antara kamu seorang rasul. Inzila la tusrika bi syai'an wa la tazniya wa la tashrabul khamra. Turunlah kamu, kata Allah. La tusyrika janganlah kamu berdua berbuat syirik bi kepadaku seian sedikit pun. Wala taznia dan jangan kamu berzina. Wala tasrabul khamru dan jangan kamu minum khamar. Qaala ha. Ka Ka'abun berkata oleh Ka'ab, fa wallahi maka demi Allah ma amsayna min yaumayhima allazi uhbi tu fihi hatta istakmala jami'a ma anhu kata Ka'ab bin Akhmar fa wallahi maka demi Allah ma amsayna ma ya ma umsiya gitu ya ma amsaya ma amsaya ma amsaya, ma amsaya. tidaklah keduanya malaikat harut dan marut masuk di waktu sore Ya, maksudnya belum ya tidaklah masuk di waktu sore min yaumihim daripada hari keduanya. Allazi uhbita yang telah diturunkan keduanya ya dari langit padanya fihi ya ke bumi hatta stakmala sehingga kedua malaikat itu menyempurnakan ya jami'a sekalian menuhiya anhu apa seluruh ya, jami'a seluruh sekalian manuia anhu apa yang keduanya dilarang. Ah, ini baru yang kuat. Kenapa? Karena sesuai dengan firman Allah. Ya, ya. la Allah, ma amarahum. Mereka tidak maksiat kepada Allah apa yang Allah perintahkan kepada keduanya. Kalau yang tadi bertentangan matanya, dengan Al-Qur'an makanya dikatakan ghorib. Nah ini yang kuat. Jadi malaikat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat Harut dan Marut ke muka bumi. Ya, karena waktu itu ya kampung itu dalam keadaan kacau balau. Iya, kacau balau. Apa? Karena telah diajarkan sihir oleh orang Yahudi. Bingung, ya untuk menangkisnya bagaimana nih sihir susah kan, nggak bisa kita bingungkan menangkis sihir. Telu datang, santet datang. Jadi dari dulu santet bukan dari sekarang sekarang aja. Nah Allah kirimkan itu malaikat Harut dan Marut. Nah untuk ngapain ngajarin tentang ini menangkis sihir nih, diajarin tentang sihir yang benar. Ah, dipesan saya ini adalah fitnah jangan sampai kamu tergoda ah, setelah malaikat Harut dan Marut menyelesaikan tugasnya seperti ini takmala Jami ya ya. sehingga mereka menyempurnakan artinya mereka sudah memenuhi tugas-tugasnya ya semua apa yang dilarang dijauhin udah selesai dua malaikatnya naik ke langit kalau yang tadi pendapat tadi malaikatnya lupa diri. Nah, itu berarti itu lemah. Gitu. Dan malaikatnya naik ke langit. Nah, setelah itu baru tuh mereka lupa diri. Nah, jadi malaikatnya enggak lupa diri, manusianya yang lupa diri. Belajar syair. Pertama niatnya belajar lama-lama ngajari apa? Menghajar orang mulu. Mati orang. Matiin orang. Kan begitu orang belajar sihir. Baru-baru belajar lama-lama nyoba, mau coba. Emang begitu, Pak. Kena enggak nih? Ya? Itu orang kalau habis belajar sihir itu dites ilmunya. Astagfirullahaladzim. Dites. Bro. Itu benar-benar dites. Tapi jangan takut. Oh, takut gimana? Baca aja. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku lahul amnu. Yuhyu yumiat wa wa ala Itu baca setiap hari pagi-pagi. Habis subuh seratus kali. InsyaAllah aman jin enggak bakal enggak masuk ke dalam tubuh kita. Itu, itu hadis sahih. Aman. Atau baca tadi itu bacaan kita dia usama berbalik lagi kau tu baca tu yang ngantem balik <laughs> mengkristal. Warawah ibnu Jaririn melihatkan akan dari ibnu Jarir mentorikah ini dari dua jalan. Ya, jadi beliau punya Uh, hadis ini dari dua jalan. Ya. Yeah. Dari dua jalur. Hmm. Ya. Yeah. Jadi, Jadi kuat. kuat. An Abdir Razak bihi dari Abdir Razak dengannya dengan lafaz yang sama. Warwahu bin Abi Hatim dan melihatkan akan dia oleh Ibnu Abi Hatim yang kedua beliau juga lewat dari Ibnu Hatim beliau mengambil juga dapat sanad juga dari Ibnu Hatim zaman sekarang zaman sanad nih ya <laughs> zaman sanad nih bangga kalau kita punya sanad <laughs> emang begitu pak bangga kita kita punya guru punya sanad yang berapa yang enggak punya sanad nih iya <laughs> yeah sanad saya ini ya Kiai Mahfuz ya. Guru saya Kiai Mahfuz Makmun Rawabua ya. Ya, sanad saya ini dari beliau. Ya. Min tariq oh, Rawahu bin Abi Hatim meriwayatkan akan dari Ibnu Abi Hatim an Ahmad bin Isam dari Ahmad bin Isam an Muammal ya, ada yang baca Muammil An Sufyana As-Sauri dan Sufyan as bihi dengan dia dengan lafaz yang sama. Ya. Karena kadang rapasnya enggak sama gitu ya. Ini sama lapasnya. Wa rawahu Ibnu Jaririn aidan melainkan kanal Ibnu Jarir juga haddatsana haddatsani haddatsanal mualla wa huwa Ibnu Asadin haddatsana Abdul Aziz ibnu Mukhtar an Musa bin Aqbata haddatsani Salimun annahu sami'a Abdullah yuhaddisu an Ka'bin al-Habari fa zakarahu. Fahada as-sahu maka kata beliau ini adalah lebih sahih wa asbatu lebih tetap ila Abdillah bin Umar kepada Abdullah bin Umar minal asanidina daripada sanadnya minal isnadaini daripada dua sanad yang lalu al-mutaqaddimain al yang lalu wa salimun dan salim itu asbatu lebih tetap fi abihi pada bapaknya min a, min maula unafi dari maulanya ya itu nafi' Jadi eh, Salim lebih tetap pada bapaknya. Artinya sanatnya ke bapak lebih kuat daripada ke maulanya itu Nabi. Ya dari ya, maulah ni bisa budak, bisa tuan. Ini budaknya. Ya bekas mantan budak. Ya. Nah ini Salim ya, kepada bapaknya. Memang kalau bapak itu lebih kuat. Orang ngaji sama bapaknya itu lebih kuat jangan keluar dulu ngaji sama saudara dulu udah sama saudara baru keluar pertama silaturahim kedua memang ilmu jadi dapatnya dua dan saudara doanya lebih kuat lebih kuat ini kadang nggak mau sama saudara emang apa nggak mau <laughs> Jadi, sama saudara itu lebih kuat lebih kuat, masudara. itu di Boyo itu dia punya kesepakatan itu saudara-saudara mondoknya di situ dulu semua, sepakat begitu, tuh di Jawa begitu. saya punya sahabat dicerita begitu. jadi semua saudaranya itu nggak kemana-mana, situ dulu. ntar udah mau kemana baru keluar yang ngaji sama saudara-saudara juga. Kenapa? Karena doa saudara kenceng, Pak. Kuat. Di pesantren sama saudaranya dulu, ngaji sama saudaranya dulu. Karena saudaranya kiai. Saya pun begitu, Pak. Saya ngaji sama abang saya, sama encang saya. Kayak soalnya abang saya, kayak makmun encang saya. Iya. Ya emang belum kagak punya duit emang. Sama saudara. <laughs> mau satu sub ini ini dekat sana sudah ada semua jadi kenapa begitu kan kencang sampai kita ngasih duit ke Kiai pun kata beliau bilangin si Eman kalau ngaji jangan pakai duit duitan artinya apa beliau mau doain biar benar benar doain jangan pesen bagi jangan pakai duit duitan bukan duit beneran bukan sampai pesan begitu artinya beliau senang ada ada keponakannya ngaji sama beliau Itu senang. Artinya itu senang tuh ungkapan senang jangan pakai duit. Enggak pakai duit udah demen banget. Enggak pakai duit gua udah demen banget. Jadi kencang Pak sama saudara. Jangan sampai lupa. Kalau oh, kita punya saudara ngaji sama saudara. Gitu. Setelah itu baru nyari lagi, nyari lagi. Ini orang apa dia bilang kedekatan bukan kedekatan gengsi kali. <laughs> Akhirnya mudah-mudahan pas udah lama pas keluar kagak jadi papa. Barunya, Baru nyesel. Nasi udah jadi bubur. Fadharul hadisu waraja ila naqli naqli Aqab bin Al-Ahbari ila naqli Ka'b bin Al-Ahbari maka berputar ini hadis jadi berkutat berkutat berputar ini hadis dan kembali kepada nukilan daripada Ka'ab al-Ahbar an kutubi Bani Israel daripada kitab-kitab orang Bani Israel jadi kitab Bani Israel itu boleh dijadikan rujukan memang la yusaddaqu wa la yukadzabu tidak dibenarkan semua tidak disalahkan semua yang baik ambil yang kagak baik jangan Makanya ada cerita Isra Iliad, itu enggak semuanya benar, enggak semuanya salah. Gitu. Jadi, Jadi ada yang benar, ada yang enggak. Wallahu a'lam